Helo, a croeso i'r trydydd sesiwn cymunoleg gyda fi, Mr Eirin Maddock-Jones. Dwi'n athro Troseddeg a gyda e-ysgol sydd yn gyfrifol am dod â'r cyflwyniad yma chi heddiw. Nawr, dwi eisoes wedi edrych mewn dwy wers ar ambell i fater i wneud gyda 3.3, sef cyfyngiadau sydd ar asiantaethau wrth nhw geisio gweithredu y rheolaeth gymdeithasol. A dwi wedi edrych ar 3.4, sef pa mor effeithiol yw'r asiantaethau yma wrth nhw gweithredu eu dyletswyddau. Nawr, byddwch chi eisoes wedi gwneud gyda'ch athrawon rolau yr asiantaethau hyn. Felly, dwi wedi canolbwyntio ar y cyfyngiadau a'r pa mor effeithiol, gan o hwnna'r cwestiynau mae disgyblion yn aml yn dweud sy'n achosi'r trafferth mwyaf iddyn nhw. Nawr, mae'r cwestiynau yma yn amlwg yn troi fyny yn yr arholiadau. A peth gyntaf i gofio, os ydych chi'n cofio be wedys i wrthych chi, ydy pan mae'r cwestiynau yn dod ar rheolaeth gymdeithasol, be maen nhw'n gofyn i chi wneud i sut mae yr asiantaethau yma yn rheoli ymddygiad. Dyna ystyr rheolaeth gymdeithasol, y ffordd maen nhw yn rheoli ein ymddygiad ni yng nghyd-destun ein hatal, wrth gwrs, rhag torri'r gyfraith, neu'n hatal ni rhag ail-droseddu. Okay? So mae'r ffocws trwy'r amser fan hyn ar rheoli ymddygiad. Reit, nawr fe welwch chi y gyntaf o'ch mae chi fan hyn, achwiliwch sut mae trosedd sy'n cael ei chyflawni gan y rhai sy'n gweithredu am resymau moesol yn gyfyngiad o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. A pan mae disgyblion yn gweld cwestiwn yna, maen nhw'n mewn i panic llwyr, oherwydd dyn nhw'n weithiau ddim yn deall beth sy'n nhw'n wneud. Wel, dwi wedi gwneud 3.3 efo chi. Allwch chi'n sicr fynd nôl i edrych ar y pynciau nes i godi o rhan rheini sy'n troseddu am resymau moesol. Ond yn y bôn mae'n gofyn i chi, sut mae pobl sy'n troseddu am resymau moesol yn gyfyngiad, yn limitation, yn atal asiantaethau rhag rheoli ymddygiad ni. Okay? Rheolaeth gymdeithasol. So mae hwnna'n cyferi anhawster o ran rheoli y ffordd dyn ni'n ymddwyn. Okay? Nawr, beth gorau chi'n neud fan hyn ydy rhoi pause ar y fideo a bod chi'n ceisio ateb hwn nawr unai bod chi wedi llun gopio y cwestiwn yma mas, neu bod chi jyst yn neud o ar bapur. So gnewch rhyw pwyntiau bwled byr ynglyn â'r math o bethau byddwch chi yn meddwl fysa'n helpu chi ateb y cwestiwn yma. Okay? Nawr, sicrwch nôl i edrych ar fideo 3.3, os ydych chi'n dymuno gwneud hynny cyn, ond os ydych chi wedi gwrando ar y fideo o blaen a chi wedi gwneud y gwaith yma gyda'ch athro, jyst beiro a papur at ei gilydd nawr am rhyw 5 munud, 6 munud, falle ar gyfer y cwestiwn yma, gan bod o'n werth 6 marc, i chi gael meddwl am rhai syniadau. A wedyn dwch nôl ato fi. OK, gan gymryd bod chi wedi wneud hynny nawr a bod chi nôl gyda fi yn fyw. Rheini sydd yn troseddu am resymau moesol, wrth gwrs, ydy rheini sydd yn troseddu ar sail egwyddorol principles. A beth sy'n gyfyngiad, beth sy'n anodd o ran rheoli ymddygiad nhw, right? Rheolaeth gymdeithasol, ydy ffaith bod nhw'n meddwl bod nhw'n gwneud y peth iawn yn foesol. Nawr, sicr pan mae rhywun yn meddwl bod nhw'n gwneud y peth iawn yn foesol, ddim yn anodd iawn i newid ymddygiad nhw, oherwydd maen nhw'n yn sicr neu'n teimlo bod nhw'n gwneud y peth iawn, ac felly, wrth gwrs, maen nhw'n anhybygol o newid eu hymddygiad. Enghraifft da, fyddech chi'n gallu defnyddio ydy rhoi cymorth i rywun farw. Ac yn y wers, pan nes i sôn efo chi am hwn, nes i sôn am achos cei Gilderdyn. Nath rhoi cyffur i'w merch i'w helpu hi farw oherwydd bod hi'n dioddau o chronic fatigue syndrome. Okay? A wedyn, wrth gwrs, yn ddiweddar iawn yn ystod y dyddiau diwethaf yma, ni wedi gweld Esther Rans yn cyflwynydd teledu yn dweud y byddai hi'n ystyried cymryd i bywyd i hunan pe byddai safon bywyd hi gan bod hi'n dos nawr yn mynd yn rhy wael. Felly, mae hynny'n esiamplau da o bobl neu o ddigwyddiadau. Okay? Enghraifft arall, allwch chi ddefnyddio, wrth gwrs, ydy pobl sy'n gwrthwynebu arbrofi ar anifeiliaid. Maen nhw'n yn ei wrthgraidd yn meddwl bod nhw'n gwneud y peth iawn, ac felly, wrth gwrs, mae'n mynd i fod yn anodd iawn newid ymddygiad o'r fath hynny. Mae gyda ni hefyd y ffaith, y cyfyngiad, wrth gwrs, ydy'r ffaith bod nhw'n meddwl bod nhw'n gwneud y peth iawn.
Okay? Felly bydd anhebygol a bydd cosbi yn newid meddylniau. A ni yn gweld weithiau i adegau, wrth gwrs, lle mae pobl yn mynd i'r carcha oherwydd rhesymau moesol. Felly mae'n rhywbeth wrth ychwanegol i ystyried. Mae'r rheithgorau hefyd, falle bod chi'n cofio hwn fe ran o'ch gwaith cwrs, yn wedi rhan olaf o gwaith cwrs, lle ydych chi'n edrych ar adegau pam nad yw rheithgorau o bosibl yn cyd-fynd gyda'r ffaith bod nhw'n eog. Mae'r rheithgorau weithiau'n gwrthod canfod yn eog. Colston Perthon nath daflu'r statw i mewn i'r afon ymrystau. Mae hwnna'n gyfyngiad hefyd, achos mynd eithon nhw daflu'r statw mewn i'r afon, ond fe nath yr rheithgor mawr y ffaith bod nhw'n ddieog mawr y ffaith bod nhw'n eog, canfod nhw'n ddieog. Felly mae hwnna wrth gwrs yn ymbweru pobl i barhau. Esiamplau eraill gallech chi fod wedi defnyddio ydy Extinction Rebellion. Maen nhw'n troseddu, blocio strydoedd a ceir yn gwirionedd. Mae'r gyfraith wedi newid nawr i wneud protestio felly yn anodd iawn, os nad amhosibl. Ac yn y gwaith hefyd nes i sôn am esiamplau eraill, gallech chi ddod mewn fan hyn fel y Stansted 15, chi'n cofio fi'n sôn am hwnna, yn chwalu'r awyren oedd ar ddyn allforio pobl neu all-tudio pobl i Nigeria. Angen Blythe, nes i sôn am yn y fideo hefyd, oedd yn tyfu cannabis i helpu i'w wraig, oedd yn dioddau o MS. Felly mae'n ddigon esiamplau i gael fan'na, a'r cyfyngiad amlwg fan hyn, wrth gwrs, ydy gred bod nhw'n gwneud y peth iawn ac felly anhebygol o newid. Okay, so fi'n gobeithio bod chi wedi cael y rhan fwyaf hynny. Hwna ddim yn gwestiwn hawdd, ond fe nath o'n ddangos yn 2019, so mae yna tipyn bach yn ôl erbyn hyn, a fe allaf o godi to cyfyngiad. Okay? A mae'n bwysig bod chi adolygu, wrth gwrs, nwch chi ddim ateb hwnna os ydych chi ddim wedi adolygu yn gwybod o. Okay, y cwestiwn nesaf, ni'n siŵr bod fi wedi cael yn un iawn. Gwerthuswch pa mor effeithiol yw gwasanaeth y heddlu a gwasanaeth erlyn y goron o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Okay? So, pa mor effeithiol, mae angen canfyddiad ar hynny. Okay? Nawr, cwestiwn wrth gwrs yn sôn am doi beth, felly mae 9 o farciau fan hyn. A bydd y split yn eitha tebyg. Okay? Fyddwch chi roed yr un fath o sylw i'r ddoi. So, y ffocws ydy pa mor effeithiol, ydyn nhw, right? O ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Hynny yw, pa mor effeithiol ydyn nhw o ran cael ni i fahafio, okay? I gael ni i ddilyn y gyfraith ac i beidio troseddu. Okay? So, pa mor effeithiol. Na, mae hwnna wrth gwrs yn 3.4. Okay? So, eto, falle pause ar y fideo nawr i chi gael rhyw ddwy, mae 9 farciau, mae eisiau gwario cyn dipyn amser, mae 10 i 15 munud yn trafod pa mor effeithiol ydy'r gwasanaeth heddlu i ddechrau a wedyn gwasanaeth erlyn y goron. So, rwch pause ar y fideo a dowch nôl at y fi pan ydych chi'n barod i barhau. Okay, gan gymryd bod chi wedi llwyddo i wneud hynny nawr, os ydych chi o'n i gyda'r heddlu, mae'n bwysig bod ni'n cael balans fan hyn. Okay? Mae'n bwysig bod ni'n cael balans fan hyn, a bod ni jyst ddim yn mynd ati jyst i parddio yr heddlu ac y CPS, gwasanaeth brawf, okay? Gwasanaeth erlyn y goron. So, wrth gwrs, mae nifer o lwyddiannau, nes i sôn am y heddlu, nes i sôn am Medi 24, yn fod yn diwrnod cofio'r heddlu, pobl heddfeision sydd wedi rhoi i bywydau i achub pobl eraill. Nes i sôn am beth yno, dyn, gath i ladd Mat Ratana, gath i ladd yn ddiweddar iawn wrth gweithredu eiddoletswyddau. Mae'n esiamplau eraill o heddweision yn cael ei lladd yn atal pobl torri mewn i tai yn ddiweddar iawn hefyd. A maen nhw'n gwneud gwaith pwysig iawn. Okay? Maen nhw'n gweithio yn y gymuned, byddwch chi efo PCSOs, mae gyda chi heddweision arbennig. A maen nhw'n atal ymddygiad gwrth gymdeithasol yn aml iawn. A maen nhw'n gofod ymateb i alwadau ffôn bris. A maen nhw'n effeithiol iawn mewn rhai materion. Maen nhw wedi cael cryn dipyn o lwyddiant gyda counting lines, sef gangiau sydd yn smyglo cyffuriau nôl ac ymlaen dros y ffin rhwng Lloegr a Chymru. Fe allwch chi hefyd, dwi'n meddwl, i fod efo'n deg i wei, bod y ffordd maen nhw wedi plismona
creol newydd i milltir yr awr yng Nghymru wedi bod yn ystyrlon iawn iawn. Dyn nhw'n jyst yn mynd ati i rastio pawb, maen nhw'n trio addysgu pawb i ddechrau yn lle bod nhw'n neud hynna. So maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda, bydda yn awgrymu llu effeithiol iawn iawn. Nawr, wrth gwrs, mae yna faterion wedyn sydd yn codi cwestiwn ynglyn â pa mor effeithiol yw'r gwasanaeth heddlu. Os ydych chi'n cofio pwynt pwer wnes i. Wnaethon ni sôn am materion fel mater Stephen Lawrence, lle gath o heddlu ei beio am gwneud cawnach o'r amchwiliad, ac falle bod y heddlu wedi cydweithio gyda teuluoedd rhai o'r pobl yn cael eu hamau. Ac fe gymodd o flynyddoedd felly i'r achos yma ddod i'r amlwg. Nath hwnna cael ei amlygu yn adroddiad McPherson yn 1999 yn sôn am institutional racism, hiliaeth sefydliadol o fewn y heddlu, oedd wedi amharu ar ei gallu nhw i wneud yr ymchwiliad yma yn effeithiol. Nawr, dwi'n eisiau sôn gormod, chos mae'n lot i ddweud fan hyn, da ni'n mai adrodd storis, ond mae achos Hillsborough yn ddiweddar yn dangos eto problemau gyda effeithiolrwydd yr heddlu yn yr achos yma yn Hillsborough yn ystod gêm Bêl Droed. Fe nes i hefyd gyfeirio at llofruddiaethau fferm gŵn, Puppy Farm, lle nath John Lowe lladd aelodau deulu a ddod i cael y gynnau nôl gan y heddlu. So mae problemau wedi bod, mae achosion wedi bod gyda'r Met yn Llundain, wrth gwrs, allwn ni gofio heddwas Wayne Cousins a Carrick, mae'n cofio nhw'n iawn gyntaf beth oedd David Carrick, y doi heddwas, wedi, sut oedd nhw wedi gallu ymuno gyda'r llu heddlu, dyma beth oedd y cwestiwn o pawb yn gofyn, doi wedi bod yn treisio a llofruddio. Felly, problemau mawr. Mae llwyddiannau prin weithiau o ran bwrglera, chydig iawn o bobl bwrgleriaeth sy'n cael ei atal gan y heddlu. A llwch chi sôn am camdriniaeth domestig, bydd yna gwynod i bob yn y heddlu ddim wedi bod mor llwyddiannus yn gwneud hynny. A os chi'n cofio sneu, mae yna pob math o ddata gyda ni hefyd o ran 48% o achosion heddlu ben heb bod neb yn cael ei resto. Mae'r modd cwestiynu effeithiolwydd, mae'r data o ONS yn dangos bod troseddau fyny 10%, ond mae data arolwg troseddu Cymru a Lloegr, British Crime Survey yn Wales yn dangos bod nhw'n mynd lawr 7%, felly mae mesur effeithiolrwydd yn anodd iawn ynghyd destun hynny. Wedi gysdyn ni ystyried hefyd ffigwr tywyll troseddu sydd ddim yn cael ei adrodd i'r heddlu. Felly mae yna ddipyn i ddweud fan'na. Yn y ran pa mor effeithiol. A wrth gwrs, i grynhoi, y ddadl nes i wneud i chi yn 3.4 ydy bod y heddlu yn llu effeithiol. Ond fel llu adnabyddus mawr, Prydeinig, pan mae camgymeriadau yn digwydd, maen nhw'n camgymeriadau mawr. Ni yn chwarae am high stakes fan hyn pan chi fod yn heddwas. Maen nhw'n camgymeriadau mawr. Maen nhw'n cael effaith ar y bobl, a mae o'n werth o ran newyddion. Mae'n newsworthy. Felly mae'n cyrraedd y newyddion. So, y broblem ydy pan mae'r heddlu'n neud camgymeriadau, maen nhw'n dianol o fod yn y wasg, sy'n rhoi ddelwedd bod o ddim yn llu effeithiol iawn, sydd ddelwedd anheg byddwn ni'n dweud. O ran, o mae'n un arall yn efo, gynnwch chi crynhoad fan'na. O ran gwasanaeth erlyn y goron, eto, mae angen tym bach o balans, mae'n anodd iawn weithiau ffindio pethau positif i weid. Ond mae gwasanaeth gwern y goron wrth gwrs yn gorffan i bynnol, mae hwnna'n gorfod peth da, pan mae'n dod at y gyfraith, pan mae'n dod at gweinyddu cyfiawnder, ydych chi angen annibyniaeth yna a'r diffyg tuedd rili i arwain at achosion teg ac onest. Mae nhw'n dilyn profion tystiolaeth, mae nhw'n dilyn profion prawf bydd y cyhoedd. Felly mae hwn i gyd yn ychwanegu at corff sy'n lled effeithiol. Maen nhw'n gweithio'n galed iawn, maen nhw ar gael 24 awr y dydd, 7 dydd yr wythnos, wrth gwrs, trwy CPS Direct, a maen nhw'n gweithio'n agos iawn gyda dioddefwyr trosedd a cyflawnwyr trosedd, wrth gwrs, a maen nhw'n siŵr gwneud hynny mewn ffordd hollol di-diedd. Dyn nhw ddim yn fod i ochri gyda'r heddlu. So mae yna nifer o gryfderau yn bodoli'r CPS.
Nawr, wrth gwrs, mae pobl yn cwestiynu effeithiolwyr nhw weithio yna adroddiad fel mae'n digwydd yn y wasg. Tua mis yn ôl sôn am problemau gyda gwaith papur yn mynd ar goll am sillafu enwa pobl ddim yn paratoi'n iawn ar gyfer yr achosion llys. Mae hwn i gyd, wrth gwrs, yn deillio i raddau o 3.3, sef cyfyngiadau. Ac un o'r cyfyngiadau sydd ar y gwasanaeth Elin y Goron, wrth gwrs, yw cyfyngiad ariannol. Right? Y toriadau mawr sydd wedi bod yn cyllid y CPS ers rhai blynyddoedd. So mae hwnna yn sicr wedi effeithio a pa mor effeithiol ydyn nhw fel corff. Nawr, o ran achosion penodol wnaethon ni drafod yn y gwers, mae dyn ni arglwydd Jana, wrth gwrs, gyfodd y CPS i feio fanna bod nhw'n looking after one of their own. Damilwng o teimlo bod y doi lofrydd wedi gallu cael ei ffwrdd efo'r digwyddiad yma i bob pwrpas, oherwydd bod y CPS wedi bod yn hac iawn o ran wneud yr ymchwilio a paratoi achosion ac yn y blaen. Fel dwi'n dweud, peidiwch ysgrifennu chith fan hyn, sy'n amser chi adrodd stori. Okay? Dwi'n newid sôn am y llythyrau. Paul Chambers, dwi'n cofio y boi nath wneud y joc yn maes awyr, nath y CPS penderfynu erlyn o, a nath barn o'r dweud bod hwnna'n wrong. Okay? Bod hwnna'n wrong. John Higgins yn peth, dwi'n cofio bod gwerthu y pysgodi nair i blentyn. A mae'n gwyno, wrth gwrs, bod nhw ddim yn effeithio iawn, achos maen nhw'n rhy ganolog, maen nhw'n cael eu rheoli o Llundain, bod yr rhy fwyr eich cartref, gofod o waith papur. A hefyd, wrth gwrs, bod mwy o arian i'n wneud trwy weithio tu allan i'r CPS. Os ydych chi eisiau bod yn gyfreithio, wrth gwrs, mae'n gwneud mwy o synwyr yn ariannol i chi weithio tu allan i'r CPS ac yn mynd i weithio'n annibynnol gyda cwmnïau eraill. Felly, ydyn nhw'n cadw pobl cywir yn y CPS. Cwyno, wrth gwrs, bod nhw'n rhy agos at yr heddlu, llwch chi sôn am hynny, mae swyddfa dan nhw'n yn y heddlu, a mae yna gwyno parhaol, bod nhw'n rhy agos at yr heddlu, felly na ddylen nhw fod yn cymysgu sy'n gymaint efo heddweithio. Ac yn droddiad diweddar, a nes i ddim sôn am hwn, mae'n werth sôn amdano fo, os ydych chi wedi clywed amdano fo, os ddim, byd ydych hwnna. Adroddiad gynydwel, right? Adroddiad gynydwel yn cwestiynu effeithiolwydd. Dyna lle cafodd y stori yma ynglyn â gwaith papur diffygiol, rhyw ganolog, rhyw fiwrocratau. Dyna'r adroddiad oedd edrych ar y CPS a dod i ganfyddiad bod nhw falle ddim mor effeithiol a dylen nhw fod. A eto, debyg iawn i'r heddlu, dwi'n credu yn y bôn, maen nhw yn gorff effeithiol, ond eto, pan mae'r camgymeriadau yn dod i'r amlwg, maen nhw'n mynd i fod yn y wasg. Okay. Reit, nesa, eto o'r papur 2019, chi'n gallu gweld bod yn boblogaidd iawn adeg hynny'n doedd y cwestiwn yma. Mae hwn yn cyfeirio at ffynhonnell benodol, so mae hwn yn effeithio yn cyfeirio at Rhif 3. Okay, yn ôl weinidogaeth gyfiawnder, roedd 262,347 o droseddwyr a gochmynion prawf probation orders. Roedd hynny'n 1% yn uwch na hyn oedd ar yr un pryd y flwyddyn flaenorol. Cafodd nifer o feirniadaethau gwneud am y gwasanaeth prawf hefyd yn cynnwys y rôl mae'r cwmnïau ansefydlu cymunedol yn ei chwarae. Mae'r beirniadaethau'n cynnwys mesurau preifateiddio rhannol sy'n arwain at rhyddhau carcharorion heb bod llety ar gael yn nhw a'r methiant sicrhau asesiad digonol o risg y carcharorion i'r cyhoedd. Nawr, gan ddefnyddio testunau hyn ydych chi'n wybod gwerthuswch pa mor effeithiol yw'r gwasanaeth prawf. Nawr, mae hwn yn 2019, okay? So chi'n anhebygol y cwestiwn fel hyn, oherwydd bod y cwmnïau ansefydlu cymunedol, a maen nhw'n sôn amdano fo yn y rhan 3 yma, wedi cael ei dileu. Cafodd nhw dileu gan y Llywodraeth Geidwadol, nath i creu nhw yn y lle cyntaf, gathon nhw dileu oherwydd bod nhw ddim yn effeithiol iawn. Right? Mae'r gwaith yna nawr yn cael ei wneud gwneud gwasanaethau prawf. Fodd bynnag, o ran ein gwaith ni, mae dal bosib i ni ateb y gwestiwn yma. Right? So, gan ddefnyddio'r testun, right? Ar hyn ydych chi'n wybod gwerthuswch pa mor effeithiol yw'r gwasanaeth prawf. So, tebyg iawn i'r cwestiwn diwethaf dyn ni wneud, lle fe chi edrych ar pa mor effeithiol yw'r heddlu, a pa mor effeithiol yw'r CPS. Fan hyn, maen nhw'n gofyn i chi pa mor effeithiol yw'r gwasanaeth prawf. Right? Cwestiwn rheolaeth gymdeithasol adfel ar ber bod nhw ddim yn defnyddio'r geiriau. So eto, cymwch yn 2 munud i feddwl am eich ateb fan hyn. Sgwennwch lawr cwpl o bullet points ar bapur, a wedyn dwch nôl ato fi i weld os mae'r atebion ni yn cyd-fynd. Felly, pa mor effeithiol yw'r gwasanaeth prawf? OK, gan gymryd bod chi wedi cael amser i wneud hwnna,
fe allwn ni nawr edrych ar atebion posibl. Sodwch fi, yn siŵr beth ddigwyddodd fanna, nes i ddiflannu chi fanna. So edrychwn ni ar atebion posibl fan hyn nawr. Nawr, ar y positif wrth gwrs, maen nhw'n cydweithio'n agos iawn gyda'r llysoedd. Maen nhw'n gwneud llawer iawn o waith, wrth gwrs, paratoi adroddiadau gyda'r llysoedd i wneud siŵr bod y deddfrid sy'n cael ei roi yn un cywir, un sy'n gweddu amgylchiadau unigolyn. Mae'n edrych o llawer o droseddwyr, mae gennych chi y ffigwr o ran 2017 yn y ffynhonnell fanna, achos mae'n dweud gan ddefnyddio'r testyn. So dwi yn defnyddio'r testyn, a hyn dwi'n wybod hefyd. So mae'n edrych o llawer o droseddwyr, ni'n gwybod y number yn 2017, mae'n llawer iawn mwy na hynny nawr. Mae'n edrych ar pobl sydd ar brawf, cymunedol, pobl sydd allan ar drwydded, a mae'n 1% yn uwch, fyddwn ni'n defnyddio unrhyw ffigwr dwi'n gweld o'r ffynhonnell fanna, 1% yn uwch o fwy o bobl na'r hyn oedd yn 2016. Nawr, maen nhw'n helpu troseddwyr trwy adsefydlu a helpu nhw mewn triniaethau, yn positif iawn eto, triniaethau cyffur, triniaethau alcohol, rheoli tymeric yn y blaen, so maen nhw'n gwneud pob math o waith yn hyd-destun hynny. Felly, maen nhw'n effeithiol iawn mewn nifer o weithredoedd. Nawr, o ran cwestiynu effeithiolwydd nhw, wel, mae rhaid ni cwestiynu cwmnïau adsefydlu cymunedol yma. Eu bwriad nhw oedd preifateiddio rhan o waith y gwasanaeth brawf a bod y gwaith mae'n cael ei wneud gan cwmnïau preifat. Dwi ddim wedi gweithio. Fyswn ni ddim yn ffôn i ddweud bod wedi bod yn drychineb llwyr disaster, a dim byd llai, ac yn y ffaith bod y rhain i gyd erbyn hyn wedi cael llawer iawn o gwaith nawr yn nwylo gwasanaeth braw, sy'n wedi effeithio arnyn nhw o ran ei effeithiolwydd, achos maen nhw wedi cael toriadau enfawr yn eu cyllid nhw. So mae problemau mawr o ran personel gyda nhw, o ran recrwtio, oherwydd bod nhw nawr yn gofyn wneud y gwaith oedd y fod cael ei wneud gyda cwmnïau adsefydlu cymunedol yma. Ond oedd y cwmnïau adsefydlu cymunedol yma ddim yn gwneud eu gwaith yn iawn ac maen nhw wedi cael ei dileu. Dyna pa mae aneffeithiol oedd rheini. Mae'r ffaith bod eu gwaith nhw nawr yn cael ei gwneud gan y gwasanaeth brawf, falle'n yn dangos i chi bod y gwasanaeth brawf yn lled effeithiol. A na ddylen nhw fod wedi colli'r contracts hynny yn y lle cyntaf, mae hwnna'n fater i chi ystyried. Mae cwyno i gael bod y troseddwyr yn cael ei hyddhau yn rhyddian, heb cartrefi fynd iddynt, bod nhw'n cael ei hyddhau ar ddydd Gwener sy'n problematic iawn, bod nhw ddim yn asesu list digon cywir cyn rhyddhau pobl. A mae hwnna gyd deillio o 3.3 sef cyfyngiadau wedi ariannol ac adnoddau y personel. Achos Joan Dennehy yn un allwch chi gymryd sylw, tynnu sylw yn y fan hyn. Mae yna gwestiynau hefyd ynglyn â pa mor llwyddiannus yw deddfrydau cymunedol, pa mae gwasanaeth brawf yn edrych o pobl gyda deddfrydau cymunedol, gan bod 75% o bobl yn carchar wedi cael deddfryd cymunedol ar unrhyw achos. So, 5 marc sy'n eisiau gymaint o hynny, a mae eisiau balans. Mae eisiau balans. Fel dwi'n dweud, byddwch yn ymwybodol o bodolaeth y cwmnïau adsefydlu cymunedol yma, neu diffyg bodolaeth nawr. Mae hwnna'n newid mawr i'r gwasanaeth brawf. Mae hwnna'n dangos bod chi'n gyfoes yn gwybod beth sy'n digwydd. Cyrraedd 2020. Dim gymaint o 2020 ymlaen, oherwydd fel yna dipyn o ffocws ar 3.3 a 3.4 yn 2019. Ond mae gennym ni fan hyn, gwestiwn oed i fi, ond 4 marc ydy, os gyfych yn fyr cyfyngiadau sy'n elusennau. Mae hwnna'n ffain, nes i esbonio chi bod fi'n teimlo bod o'n bach yn disingenuous falle i roi cwestiwn pa mae'r effeithiol ydyn nhw, achos mae'n dibynnu beth maen nhw'n treu gyflawni fe. So mae'n chi am y cyfyngiadau nawr, da ni'n ôl 3.3, pan ydych chi'n sôn am cyfyngiadau. Maen nhw'n sôn am gyfyngiadau ar elusennau yn benodol. Cymwch chi rhyw, dim mwy na 5 munud, i ysgrifennu chydig o pwyntiau bwled am hwn, a wedyn fe dda fi yn ôl at chi. So mae ganddo ni nawr gyfle i edrych ar hwn. So cyfyngiad amlwg ar unrhyw elusen wrth gwrs yw diffyg cyllid. Diffyg cyllid, dyn nhw ddim yn cael ei ariannu gan y llywodraeth, neu bydden nhw'n colli statws nhw fel elusen. Ond mae, wrth gwrs, yn ystod blynyddoedd diwethaf, mae pobl yn gyndyn iawn o gyfrannu at elusennau oherwydd problemau costau byw uchel.
Falle bod chi wedi sylwi pan ydych chi'n y siopau nawr, os ydych chi'n talu gyda card, maen nhw'n gofyn i chi, ydych chi'n moyn gwneud cyfraniad i elusen tra bod chi'n trafod, ydych chi'n wedi ticio X, a dyna sy'n deillio o'r problemau mae elusennau'n cael. Okay? Achos mae costau byw uchel yn effeithio poced pawb. Pwer cyfyngedig sydd gan elusennau, wrth gwrs, maen nhw'n dibynnu yn helaeth iawn ar berswadio a dylanwadu. Okay? Oherwydd dyn nhw ddim yn aml iawn mewn sefyllfa o bwer. Okay? Mae rhan fwyaf nhw yn cyflogi beth ni'n gael yn lobbyist, sef person i fynd i'r Senedd yn Llundain i geisio dwy'n perswad ar wleidyddion. Ond does dim pwer gwirioneddol gyda nhw newid, a pwer gyda nhw i berswadio a dylanwadu. Okay? Mae'n dibynnu'n fawr iawn ar gydweithio. Enghraifft gyda fan hyn ydy'r ymddiriedolaeth diwygio carchardai sy'n gorfod cydweithio gyda carchardai. Nawr, sy'n rhaid i carchardai gydweithio gyda'r cyrff yma, eto pwer cyfyngedig a pwer i berswadio, felly maen nhw'n dibynnu'n helaeth iawn ar gysylltiadau unigol gyda pobl a goodwill, ymwyllus da rhwng y cyrff gwahanol, bod yna'n heddlu neu llywodraeth neu gwleidyddion neu aelodau seneddol. Okay? Maen nhw'n dibynnu ar grymoedd y tu allan i gael sylw. Maen nhw'n dibynnu ar was, cefnogaeth gan hyd yn oed enwogion, a ni'n gweld lot enwogion yn cefnogi Waterade ac yn y blaen, neu adverts teledu, Ewan McGregor, Angelina Jolie. So maen nhw'n dibynnu llawer iawn ar grymoedd tu allan i'w pwer nhw. A mae hyd yn oed yn fwy anodd, wrth gwrs, i elusennau sydd yn ymgyrchu dros carcharorion yn loc enghraifft. Okay? Dwi'n meddwl pobl yn gyndyn iawn o roi arian i elusennau, a mae roi arian i elusennau sy'n ceisio cefnogi carcharorion, mae pobl yn gyndyn iawn yn gwneud hynna. Okay? So fe chi'n gweld, mae cyfyngiadau yn eitha syml, ond mae'n eich gofyn nhw. Right? 4 marc mae'n eich gofyn nhw. Okay. Eto 2020, esboniwch yn fyr sut mae atgwympo, right? Recidivism, aildroseddu ydy ystyr hwnna. Okay? Recidivism, atgwympo, yn gallu achosi cyfyngiadau i'r gwasanaeth carchardai o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Felly, sut mae aildroseddu yn gwneud o'n anodd i carchardai i rheoli ymddygiad. Okay? So, da ni eto yn 3.3, da ni'n cyfyngiadau. Okay? So, 4 marc, so dim ddysgwch chi sgwennu y llwyth fan hyn. Okay? Dim ond bod chi'n esbonio sut mae hwn yn broblem o ran rheoli ymddygiad. Okay? So, chi gael cwpl o funudau, ysgrifennu pwyntiau bwled fanna, a dod nôl at fi. Okay, felly, y pwynt gyntaf gyda ni, wrth gwrs, ydy'r cyfraddau aildroseddu yn cynyddu. Okay? Nawr, os mae aildroseddu'n cynyddu, dyw carchar ddim yn gweithio. Un o'r rols gyda nodau carchar, wrth gwrs, ydy ansefydlu, stopio pobl rhag torri gyfraith a'i arwain nhw lawr llwybr mwy cyfreithlon a heddychlon. Ond mae cyfraddau aildroseddu yn cynyddu. Okay? Poblogaeth carchardai yn cynyddu cryn dipyn ac erbyn heddiw wrth gwrs 2023, 2024, a dwi'n siŵr na fyny'n eitho, mae yna 90,000 yn y carchar ar hyn o bryd, mwyaf na sydd wedi bod o blaen. Okay? Nawr, mae hwnna yn achosi llawer iawn o broblemau wrth gwrs. So beth yw'r cyfyngiadau ni? Wel, yn gyntaf di ansefydlu ddim yn gweithio. Okay? Dwi ansefydlu ddim yn gweithio, mae pobl yn mynd i dorri'r gyfraith. Felly mae hwnna'n gyfyngiad nhw. Y pwynt y peth ydy chi'n trio stopio bobl torri gyfraith. Wel, os di ansefydlu ddim yn gweithio, mae yna jyst gorboblogi. Mae yna ormod o bobl yn y carchar i wneud weithio. Mae fel cylch di-eflyn. Okay? Os di pobl ddim yn cael ei adsefydlu, maen nhw'n cael ei rhyddhau, maen nhw'n torri gyfraith to. Right? Dwi'n adsefydlu ddim yn gweithio yn y carchar, maen nhw'n mynd mas, maen nhw'n torri gyfraith to. Mae fel cylch di-eflyn, gyda Devil's Circle. Okay? Cyllideb yn cael ei wasgu, wrth gwrs, chos mwy o bobl sy'n y carchar. Right? So mae pobl aildroseddu, mae'n golygu bod nhw'n mynd nôl i carchar, mae niferoedd yn y carchar yn cynyddu. Mae cyllideb felly yn cael ei wasgu, mae nhw barod wedi derbyn toriadau yn ei cyllid nhw, fel ydych chi'n gwybod, hwnna'n un cyfyngiad arian. So mae'n llai o arian i wario ar fwy o garcharorion. And you can bet your bottom dollar yn 2024 fydd toriadau pellach. Right? Oherwydd mae problemau costau byw, mae llywodraeth eisiau torri trethu, a felly fydd toriadau pellach yn dod yn 2025. So
Mae'n broblem, mae mwy o bobl yn carchar. Ar ddiwedd 2023, mi ddwedwyd bod dros 75% o carchardau Cymru a Lloegr yn llawn. Hynny yw, dim jyst yn llawn, ond methu cymryd mwy o bobl. Right? Felly, mae'n broblem fawr, mae ail droseddu yn broblem fawr. Mae'n llenwi carchardau, llai adnoddau. Right? Wrth gwrs, mwy o bobl yn carchar, mae eisiau mwy o staff, a dyw staff ddim i gael yna. Mae hwn yn creu llawer o broblemau o fewn y carchar. Mae carchar yn orlawn, mae yna mwy o helynt, terfysgoedd, troseddwyr dan glo yn hirach, mae'n arwain at iselder, mae'n arwain at hunan niweidio. So ni moyn sôn gormod am pa mor effeithiol yn carch fan hyn, ond llallech chi ddod os ydych chi moyn y ffaith bod yna 285 ymosodiad i bob fil o garchoroedd, right? Bod y ffigwr hynna'n niweidio fan i 21%. Mae hwn i gyd yn feithio, oherwydd atgwympo, recidivism, pobl yn torri'r gyfraith a mwy nag unwaith ag yn landio fan hyn yn carchar. So, mae diffyg cefnogaeth o ran arian, tai, chyflogaeth, so mae nifer yn dychwelyd i droseddu a mynd nôl i carchar. A mae hwnna'n creu problemau yn y carchardau o ran rheoli ymddygiad. Mae'n mwy o ymlaen, mwy o ymosodiadau staff. Mae'n broblem fawr iawn. 4 marcs amdano fo. Dwi'n mynd wrth gwrs yn disgwyl sgwennu pob dim dwi wedi gweud fan'na, ond mae'n ein o syniadau chi yna, math o bethau allwch chi ysgrifennu. Eto, 2020, esbonwch yn fyr sut mae diffyg adnoddau yn gallu bod yn gyfyngiad. Eto, rhywbeth tebyg i'r cwestiwn diwethaf, sut mae diffyg adnoddau yn gallu bod yn gyfyngiad mewn carchardau. Eto, eitha tebyg i'r cwestiwn diwethaf. Mae diffyg cyllid, wrth gwrs, yn golygu diffyg adnoddau. Diffyg adnoddau yn golygu, wrth gwrs, mae darpariaeth llai o ran cyrsiau. A mwyn i adsefydlu weithio, mae rhaid bod nhw'n cael cyrsiau, mae rhaid bod nhw'n cael addysg, mae rhaid bod nhw'n cael sgiliau i ddatblygu mwyn i troi nhw oddi ar troseddu. Ond os ydy'r adnoddau ddim yna, os ydy'r staff ddim yna, i weithredu adsefydlu hyn mewn carchardau, mae problem am cyfyngiad iawn, mae cyfyngiad mawr. A'r gallu carchar i wneud ei swydd. Os ydych chi'n cofio, gyfyngiad, mae hwn yn syngedig, o beth yw nod carchar fe, os ydych chi'n feddwl am y nodau, sy'n eisiau sgwennu amdano nhw fan hyn yn hyn. Ond adsefydlu'n bwysig iawn fel un o nodau cosbi. Mae diawl yn hwyr, jyst cael rhoi nhw'n y celloedd, ond i wneud nhw beidio ail droseddu, mae'r rhaid bod chi'n darparu eu cyfan nhw. Ac wrth gwrs mae diffyg adnoddau yn golygu bod chi ddim yn gallu gwneud y ddarpariaeth yna. Pethau mwyaf pwysig, wrth gwrs, i atal pobl rhag dod nôl i'r carchar. Adnodd mwyaf pwysig unrhyw sefydliad, ysgol, heddlu neu beth bynnag, neu carchar ydy staff. Llai o staff, a mae carchar wrth gwrs dan glo llawer iawn mwy hir. Ni wedi clywed bod y lefelau hunan niweidio wedi cynyddu lan 21% yn at Mehefin 2023. A mae carchar yn dan glo yn broblem fawr. Mae hyn yn niweidio ar ffordd fyny. Mae iselder ar ei ffordd fyny. Mae problemau ymddygiad yn dilyn. Yn siŵr o ddilyn o ffaith bod eich adnodd pennaf sef staff ddim yn gael. Carchar yn aniddig, wrth gwrs, yw'r cyfyngiad mwyaf. Ni wedi gweld terfys Mount yn Birmingham yn 2016. Mae yna terfys wedi bod yn carchar Bedford. Felly mae hwn yn broblem fawr am ysgrifennu'r staff i fyny 13%. Diffyg adnoddau, wrth gwrs, mae carchardau yn hen iawn. Diffyg adnoddau modern, felly gall HMP Lerpwl, Her Majesty's Prison Lerpwl, i feirniadu'n hallt iawn yn ddiweddar, Britain's Worst Prison. Mae hwnna mae'n anodd rheoli ymddygiad. Mae'n anodd iawn wneud hynna, pan ydych chi ddim efo'r adnoddau i wneud o. Neidio i 2022, wrth gwrs, y pandemig. A chwiliwch sut mae cyllid yn gallu bod yn gyfyngiad ar asiantaethau o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Da ni'n ôl i 3.3. So, sut mae cyllid yn gyfyngiad ar asiantaethau? 9 marcs, so wrth gwrs, mae rhaid chi sôn am asiantaethau. Cofiwch y plurals.
weithiau maen nhw enwi carchar, heddlu neu CPS, ond fan hyn maen nhw eisiau chi fynd ar ôl yr asiantaethau. Okay? So chi'n iawn i fynd ar ôl gymaint a gallwch chi. Okay? Nawr, cymwch chi gyfle i drio hwnna nawr. A nwch chi weld yn ateb fi, o chi ddod nôl ateb fi. Okay, so yn gyffredinol wrth gwrs, mae diffyg cyllid yn broblem fawr. Right? Llai adnoddau materol a dynol i bawb. Llawer iawn o toriadau wedi bod i'r holl asiantaethau mewn gwirionedd. Okay? Nid jyst un, ond chi sôn am toriadau o 15 i 25% gyda'r rhan fwyaf o'r asiantaethau. Heddlu er enghraifft 25% ers 2010. So mae hwn o gwrs yn effeithio i gallu ymateb i droseddu ac ymchwilio iddyn nhw. Ni wedi sôn am materion sydd wedi dod i sylw'r cyhoedd pan fydd heddlu ddim wedi bod yn effeithiol. Wel, mae arian yn chwarae rôl mawr yn dweud, pan mae'r effeithiol i'w corff. Os dyn nhw ddim y pobl, os dyn nhw ddim yr adnoddau, maen nhw'n mynd i fod a diffyg effaith. Right? So mae hwnna'n gyfyngiad enfawr yn nhw. Carchardai, torri cyllid 25%, 900 miliwn. Wrth gwrs, un o swyddi pwysig carchardai, fel da ni wedi sôn, ydy adsefydlu. Rhoi addysg, triniaethau a hyfforddiant i garcharoen i stopio nhw ar droseddu. Wel, wrth gwrs, mae diffyg cyllid yn golygu bod chi ddim yn gallu cynnig y lefel hynny o wasanaeth. Right? So maen nhw'n gwario mwy amser yn eu celloedd, a mae'n anodd iawn sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Os ydych chi ddim efo'r adnoddau, os ydych chi ddim efo'r staff, os ydych chi ddim efo'r hyfforddiant, maen nhw'n mynd allan a maen nhw'n torri gyfraith to. Right? So mae'n gyfyngiad mawr yn yn y carchar hynna, mae'n arwain at hynna niweidio ymladd i selwder. Dwi wedi sôn lot am y ffigurau hynny, dwch yn nhw mewn fan hyn os ydych chi'n dymuno. Okay? CPS yn gorff arall, gwasanaeth prawf i mor hydi, colli staff a cyllid, gofod dewis weithio pwy achosion i'w herlyn, cos ar sawl cyllid. Dyna'r cyhyddiad, llwyth gwaith mawr, camwynyddu cyfiawnder, gwneud camgymeriadau. Problem fawr iawn. Diffyg staffio yn gyfyngiad enfawr, wrth gwrs, a cyllid i cael ei wario. Ni sôn am elusennau, okay? Yn gyfyngiad mawr, bod diffyg arian yw'r peth pwysig gael elusennau, cos dyn nhw ddim yn cael arian gan neb arall. Os dy'r arian ddim yn dod mewn, bwff, dyn nhw'n methu wneud i gwaith. Okay? A yn sicr mudiadau elusennau hynny sydd yn helpu carcharorion fel ymddiriedolaeth, diwygio carchardai, Prince's Trust, Unlock. Okay? So mae yna nifer o bethau lle chi sôn am fanna. Diwedd y gan yw y geiniog gyda'r math yna beth yma. Gwasanaeth braw, toriadau cyllidegau y cant, dwi wedi sôn am hwn eisoes, diffyg staff i wneud y wa. Camgymeriadau felly'n fwy tebygol, colli golwg ar unigolion. Okay? Nhw'n gofyn wneud y gwaith nawr, mae cwmnïau at sefydlu oedd yn arfer wneud, nawr mae gwasanaeth prawf yn gofyn wneud. Okay? So mae bwysig adolygu, bwysig bod chi'n mynd trwy asiantaethau fan hyn. Okay? Ond y cyfyngiad amlwg ydy, wrth gwrs, sy'n mae cyllid gallu bod gyfyngiad, dim cyllid cymeth yn eich gwaith, mae mwy o gamgymeriad yn digwydd, mae'n effeithio ar eich effeithiolrwydd chi. Na pan mae 3.3 a 3.4 yn dod un ar ôl ei gilydd, cos mae un yn effeithio llall yn fe. Okay? So ni wedi cael hwn nawr, gwerthuso effeithiolrwydd y CPS, ni wedi cael heddlu do, ni wedi cael gwasanaeth braw, a CPS ni wedi cael o blaen hefyd yn 2019, os dwi'n cofio'n iawn. Okay? So, eto dwi wedi ateb hwn ar un o'r cwestiynau blaenorol, ond fe ddath hwn fyny yn 2023. Eto, fod i'n rhaid, byddwn ni'n newid unrhyw ateb, ar unig beth bod chi yn ceisio dod yn balans mewn. Okay? Ceisio dod yn balans mewn. So am gwasanaeth erin y gorau, mae chi wedi gweld y pethau dwi'n ystyried yn esiamplau o diffyg effeithiolrwydd. Dwi wedi ychwanegu carnau fflac yma. I ddangos bod y trendy dwi. Hi oedd yn y cyflwyno Love Island, a wnaeth i cymryd bywyd i hunan oherwydd bod ni'n ofni achos llys oedd y CPS yn mynd i arwain i herbyn ni. So fe dderbyniodd y gwasanaeth erin y gorau CPS, version Gymraeg, version Saesneg yma chi. Fe dderbyniodd y CPS cryn dipyn o feirniadaeth oherwydd bod y hi bod hwn wedi digwydd i rhywun mor enwog a hi. Okay, so mae'n dod i effeithiol o'r CPS fan 2023. Gan
gyfeirio at dwy enghraifft, gwerthuswch effaith ionwy carfannau pwyso a neu elusennau. A dwi ddim yn offi'n gwestiwn yma, right? Cos mae'n dysau mas, mae'n iawn i gwestiynu carfannau gwthio a elusennau sydd yn gweithio heb unrhyw gefnogaeth ariannol. Right? So, ond werth fe'n cyflenni, 2023. Felly, beth gyda ni fan hyn? Cofiwch dwy enghraifft, so ymddiriedolaeth dwi'n gael carchardau. Ie, maen nhw'n siarad datblygu system carchardau i roi gofal gwell i garcharorion. Okay? So, mae'n rhaid i weid bod nhw'n eitha effeithiol yn y ffaith bod nhw'n neud hynna. Maen nhw wedi bod yn enwog iawn gyda pethau fel cynllun care not custody, sef roi gofal meddyliol i bobl yn gyntaf, nid i carcharu yn syth. Hynny yw, bod ni'n edrych ar ôl lles meddyliol carcharorion hefyd. Ymgyrch out of time yn bwysig iawn o ran datblygu sgiliau carcharorion. Out for good, out for good, lessons for the future. Gwella sgiliau llythrenedd. A maen nhw'n rhoi cyngor eich anogaeth i ceisio cadw pobl allan o'r carchar. Right? Felly maen nhw'n eitha ffeithiol yn destun hynny. A'r un peth o ran ymddiriedolaeth diwygio carchardau, right? Prison Reform Trust. Dyn nhw'n cael dim arian llywodraethol. So mae ariannu'n broblem mawr iddyn nhw gyda costau byw fel mae gyda ymddiriedolaeth. Really. Right? So mae hwnna'n yn effeithio ar ei gallu nhw i reoli ymddygiad neu helpu reoli ymddygiad. Right? Maen nhw'n cael llai o gefnogaeth a cyhoedd nawr, wrth gwrs, gyda costau byw. Mae hwnna'n broblem mawr sy'n cael effaith ar ei heffaith iawn nhw. Maen nhw'n dibynnu llawer efallai y cyhoedd a sy'n edrych eraill i fod yn barod i gydweithio gyda nhw. Okay? So maen nhw'n dibynnu ar bobl eraill, maen nhw'n gallu dylanwadu, maen nhw'n gallu perswadio, ond os ddim gwir pwer gyda nhw, right? Sydd yn gyfyngiad mawr, sy'n cael effaith ar pa mor effeithiol ydyn nhw. Okay? So, un arall, mae'n dweud dwy, ymddiriedolaeth y tywysog, Prince's Trust, maen nhw'n rhoi cefnogaeth i bobl ifanc, right? Dros miliwn o bobl ifanc wedi cael cymorth gyda nhw ers 2008. I'w ato nhw'r troseddu lle cyntaf. Right? Maen nhw wedi gwneud cynlluniau fel Investing Futures, wedi colli 23 miliwn o bunnoedd ar gyfer helpu troseddwyr ifanc yn y cyfnod hynny. Fel wedys i, beth sy'n effeithio yn nhw wedi, wrth gwrs, dyddiau yma gyda costau byw, dwi'n bobl ddim yn hapus i roi arian yn mudiad sy'n helpu troseddwyr. Neu bydd y well yn rhoi arian i helpu mudiadau sy'n helpu plant, er enghraifft. Maen nhw'n gofod cystadlu yn ebyn elusennau tebyg eraill, cyngor Howard, er enghraifft, Howard League for Penal Reform. So, maen nhw'n gofod cystadlu efo hynny. Okay? Ddim yn keen ar cwestiwn fel yna, dath o fan hyn 2023, ond gan ni weld. Okay, so, cofiwch pan mae'n dod at asiantaethau a rheolaeth gymdeithasol. Allwch chi gael cwestiynau sut maen nhw'n sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Nawr, dwi heb sôn am hwnna. So, mae'n siŵr bod chi'n edrych ar rhan lle maen nhw'n sôn am sut maen nhw'n sicrhau rheolaeth gymdeithasol, achos mae hwnna'n aml iawn, dyna lle mae'n nifer o pethau positif. Dwi wedi gwneud 3.3, y cyfyngiad sydd arnyn nhw o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol, a dwi wedi gwneud pa mor effeithiol ydyn nhw o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol, rheoli ymddygiad. Right? Ni wedi edrych ar heddlu, CPS, y llysoedd, gwasanaeth carchar, gwasanaeth braf a elusennau. Nawr, fi'n gobeithio yn fawr fyddwch chi'n gallu ymuno fi ar gyfer y sesiynau byw. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y cyflwyniadau yma. A dwi'n gobeithio bod chi wedi cael bydd ohonyn nhw ac y gael cyfle i wneud tybyn bach mwy gyda chi'n y dyfodol. So, nes y sesiwn wyneb yn wyneb, mis Chwerfor. Diolch i chi am wrando.